A-meye, préparateur en pharmacie, aromathérapeute conseil. Alors je vous fais cette vidéo aujourd'hui pour vous dire comment remédier à une toux sèche, spasmodique et d'irritation avec un petit mélange de miel et d'huile essentielle dans un pot de 100 ml, 100 g de miel, mettre 25 gouttes de camomille noble, 25 gouttes d'eucalyptus radié, remuer pour qu'il soit homogène, une demi-cuillère à café de ces mélanges 3 à 4 fois par jour pendant 3 à 5 jours. Tout ira pour le mieux. Donc, ciao pour la prochaine vidéo en direct de ce beau pays qu'est la Suède. Stockholm.